Ydych chi'n agor? Ie, da ni'n agor fel hwn. Oce. Ti'n meddwl i'n rhaid ar un yn Wahanol i bob un arall. A weithio. Dwi'n mochyn bach. Pan efo datrys problemau, mynd dot i dot, neu lluniau, darllen. Rho gylchwan o gwmpas yr un sy'n wahanol i'r llall. Dwi'n gwybod mae'n fwy na un pen yna. Maen nhw'n dda. Siwta iawn, dydyn. Chwilio. Ewch at i chwilio am geiriau isio. Rhowch linell o cwmpas fel hyn. Carc. Yr argiau. Hawdd i'r gwneud da iawn. Mae hwnna'n gwaith newydd. A maen nhw'n gret i chwarae yn y car a beth. A gadre gyda ffrindiau. Cwgr. Hwna fwy Pen fi di torri sŵan gyda ti. Ricky hela. Sŵan gyda ti. Chi'n gallu gwneud gweithgareddau fel la. Fel mynd ar llwybr. Ydych chi'n gallu gwneud gweithgareddau? Deg allan ddeg. Deg allan ddeg. A dratsys lle mae'r falwoden wedi bita'r ddeilen. 6.99. Hyn yn oce am bosib fel hwn. Ar ymwneud dda bosib yma.